Mersi, kamarad lider. Kouma kamarad lider inn mansione, bann kamarad zournalis isi prezan, YO, Young Orange, se linisiativ de nou lel zenn. Se enn platform ki bann zenes MSM inn anvi met a la dispozision di pei pou nou kapav debat, pou nou kapav forme e ki nou kapav aport enn kontribision pozitiv dan lepei. Sa, nou ena sis tem de predileksion ki nou'nn met an plas pou nou kapav ena enn platform desanz. Setadir, nou bann tem se ar e kiltir, ledikasion e karyer, lifestyle and sports, society and politics, environment e entrepreneurship. Se bann size ki nou panse ki tous lazenes morisienn, kouma kamarad lider inn dir, lanvironnman, nou lanvironnman de demin, e nou ekolozi, ledikasion bann zenn, nou anvi kapav donn enn platform kot nou empower lazenes morisienn at large. Nou pa anvi ki kan enn zenn rant dan YO, ki nou bizin kone ki so kouler politik, ki li ete, li kapav MSM, li kapav pa MSM, pe inport. Nou, nou ouver a tou dimoun. Parski nou pe get lintere pei. E YO, li depas sa kad partizan la. Alor, YO, nou anvi aport nou kontribision, sirtou dan bann gran deba de lasosiete. E nou bizin dir ki nou tre, tre ankouraze kan nou get le nonb de zenn ki pe ader o MSM e a so filozofi, e sirtou ki pe vinn dan YO, ki pe aport enn kontribision. E sa li demontre sa ras-le-bol ki ena dan lazenes anver politik sa gouvernman la pe amene, politik de kopin, kopinn, politik de kot pena okenn meritokrasi. Sa zenn zordi la, nou anvi ki li rekoumans reve. Nou anvi ki sa zenn zordi la, li pwiz dan so imazinasion, ki nou kapav donn li sa platform pou li reve, e nou donn li mwayin pou li kapav achieve so bann rev demin. Pou revene a YO, nou ena bann selil ki'nn fini debout atraver lepei. E la, mintnan, nou pou, atraver nou website ki nou pou lanse ozordi, e dayer, kouma kamarad lider inn dir, nou ti deza ena enn website, li ti pe fonksione, ti pe fonksionn tre bien, me kouma bann kamarad kone, teknolozi se kelke soz de tre dinamik, ki sanze, ki res sanze, ki toultan ena bann nouvo zafer ki bizin azoute, toultan ena bann nouvo aplikasion ki bizin amene. Alor, nou zordi dan nou website, nou finn amenn enn pake de nouvote, enn pake de sanzman, fason de prezante mem, fason interreazir, e dayer se enn platform ki ou pou kapav gagn li lor ou portab, lor ou tablet, et cetera. E nou, dan sa sit ki nou pe fer la, nou ena tou enn seksion ki nou dedie a Young Orange. Pou nou, dayer, kouma zot trouv lor nou lekran, nou ena nou website. Bon, mo pa pou pas propoz pou rant an detay ladan, mo pou les zot al dekouver li. Me la, nou, kouma zot trouve, ena tou enn seksion ki nou dedie a YO. Ena bann nouvel, ena bann zafer ki pe pase, bann latest news, bann zafer ki pe pase dan sirkonskripsion ou atraver lepei. E kouma zot trouve lor meni lao, ena sa bann tem ki mo'nn mansionn zot pli to, hein. Alor, e dabor, ena, konsernan YO limem, nou finn mansionn, nou ena nou istorik, nou bann manm, et cetera. Epi ena le sistem lor lakel nou pou debat, nou pou koze, nou pou forme e nou pou kontign amenn enn kontribision. E apre, ena enn lot espas kot bann kamarad kapav zwenn nou, fer zot komanter. Parski nou, nou anvi ki bann kamarad kapav kontribie, e kontribie dan enn fason fasil, dan enn fason sinp. Parski kouma kamarad lider inn dir, nou, nou pa bann dimoun konn tou, nou pa pretann ki nou ena monopol lintelizans. Tou dimoun intelizan, tou pei la, li apartenir a tou dimoun e tou dimoun gagn drwa aport zot kontribision dan sa pei la, pei la, li pou tou dimoun. Alor, le MSM, zordi, atraver sa linisiativ la, nou pe vinn donn, nou pe tann lame a lazenes morisienn, nou pe dir lazenes morisienn, vini ansam pou nou travay, pou nou batir enn pei modern, enn pei kot fer bon viv e enn pei ki fer sa zenes morisien la reve, li a reamenn rev dan lizie sak zenes morisien, li amenn lespwar dan leker sak mama pou li kapav trouv so zanfan progrese dime dan enn pei modern e kot fer bon viv. Mersi, mo retourn laparol kamarad lider.